Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Mandum geutanyoe pujoe, saban sari geutanyoe puwoe sidroe Po teu Allah. Seulaweuet saleuem keu sidroe junjungan alam, Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takzim lôn tuan keu bandum gurée-gurée nyang na di luwa nanggroe maupun nyang na di dalam nanggroe. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Ureuëng droeneuh bandum peujuang-peujuang Aceh, beu Allah peulindong sabe. Ibarat sibak bak kayée di nanggroe Hindi, teumpat meulindong Adam ngon Hawa. Saleuem takzim lôn tuan keu Gurée Rahman selaku Perdana Menteri ataupun Perdana Menteri Aceh Merdeka ataupun DAM dan lain sebagainya, nyang na kheueh salah sidroe gurée geutanyoe asai dari Pasé. Meunan cit keu Ketua ASNLF, Insinyur Arif Fadillah, seumoga beusehat sabe, beu Allah lindong sabe. Meunan cit keu Teungku Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, droeneuh nyan meuasai dari wilayah Linge, beusehat, beu Allah lindong sabe peujuang muslimin Aceh. Meunan cit keu aduen lôn, Bang Musana, beliau droeneuh nyan meuasai daripada Pidie, Tiro, aneuk keumuen daripada Paduka Yang Mulia Allahyarham Teungku Hasan bin Muhammad di Tiro. Bandum-bandum ureuëng droeneuh peujuang, bandum-bandum ureuëng droeneuh ureuëng seumike keu naseb bansa Aceh. Kiban cara Aceh nyoe beulheueh, beumeurdeka, beuseujahteura, beuteudong di ilat Allah ateueh bumoe Aceh. Nyan lôn akui, lôn salah sidroe aneuk bansa Aceh nyang lahé di Aceh dan mungken maté lôn pih sinoe di nanggroe Aceh. Bandum-bandum ureuëng droeneuh lôn mulia, lôn takzim, lôn dukung peue nyang ureuëng droeneuh peubuet. Bandum lôn dukung. Tapi lôn lakée bak ureuëng droeneuh gurée-gurée lôn bandum, adak jeuet ureuëng droeneuh meusaboh. Meusaboh. Bék bandum-bandum Perdana Menteri, bék bandum-bandum Presiden, bék bandum-bandum Ketua Majelis Tertinggi. Jadi sayang bansa teuh inoe di nanggroe, mumang nyang teuh keuneuk ikot. Sampai dengan sebab tacok nanggroe, keureubeuen bansa teuh nyang hana muphom sabab bak mupake, bak mupoh-poh sabe-sabe keudroe teuh. Dengan sebab selisih paham. Karena lôn teupeue gurée lôn, tanyoe cok nanggroe kon lagée tanyoe cok sinyak dalam ayôn. Meunan cit tapeugét nanggroe kon lagée tanyoe peugét boh lurông. Bandum nyoe nyang phon that dengan izin Allah. Óh lheueh nyan beuna strategi nyang tagunakan lé geutanyoe, baik dengan prang, politik, diplomasi, propaganda dan lain sebagainya nyang ka lheueh geupeurunoe teuh bandum oleh ureuëng chik geutanyoe nyang ka hana lé. Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi, nyoe harapan lôn dari nanggroe. Ureuëng droeneuh mandum beutôi, bandum jroh. Terutama gurée lôn Teungku Bakhtiar Abdullah, meunan cit Gurée Rahman, ureuëng-ureuëng awai bandum. Bang Yusra, ureuëng awai. Jadi, neumeusaboh gurée. Neumeusaboh teungku. Demi Aceh geutanyoe, demi bansa geutanyoe, demi harkat dan martabat bansa teuh sinoe di nanggroe. Neumeusaboh. Syukur teuk ulôn bri thée ubak Gurée Rahman, Perdana Menteri nyang baru geulantik ataupun nyang baru geuangkée oleh salah sidroe kadi negara nyang disebutkan dalam video nyan. Bila neubeuntuk biro penerangan nibak media sosial, baik bak YouTube, bak TikTok, dan media sosial laén jih, untuk informasi keu kamoe di nanggroe, meutulông tunyok ureuëng nyang muphom. Nyang muphom nyang peurtama na agama bacut, nyang muphom agama bacut, nyang muphom ideologi Aceh Merdeka. Tanyoe bansa Aceh, bansa meuadab ngon agama. Jadi bék rôh ureuëng-ureuëng pungo keu biro penerangan, kon tamah ramé teuh gurée, tamah kureueng. Rea Fadillah nyan, nyang mengaku droe Rea Fadillah, neutulông tegur sigoe. Meunyoe memang hana neutunyok sebagai biro penerangan. Meunyoe memang na neutunyok, Ka kheueh hana peue lôn bi saran dan pendapat, memang ka lheueh neutunyok. Tapi meunyoe hana neutunyok, nanti lôn tegur sigoe. Rea Fadilah yang masa daripada gampông Tangse, daerah Tangse, jinoe na di Malaysia atau Singapura. Sabe deuh bak media sosial, pupok bansa teuh, pupok bansa teuh. Dengan hana mupeue sebab dan hana mupat referensi. Jadi, na kalimat-kalimat, wali kamoe racon inoe di nanggroe, nyan Bang Musana sebagai saksi, saksi udeb. Na beliau nyan, na droeneuh nyan sajan wali, wali sakét inoe di Aceh. Jadi, bèk peugah nyang kon-kon, Rea Fadilah. Nyan lheueh maku droe utusan Gurèe Rahman, kheun keu gob barangkapeue keunoe dalam nanggroe. Nyan lôn bi teguran, peringatan bacut Gurèe. Gurèe Rahman khusus jih. Keu Rea Fadilah nyan. Terima kasih rakan-rakan, keu bandum penonton, para subscriber channel YouTube Imran Pasè. Jinoe saban-saban tadeungoe masing-masing pernyataan sikap daripada gurèe-gurèe geutanyoe, Perdana Menteri ataupun Peutuha Aceh Merdeka, Majelis Tertinggi nyang ka lheueh dilantik di luwa nanggroe. Nyoe video ban peuet droe gurèe geutanyoe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Phôn that pujoe alhamdulillah tapeutroh keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala, serta salawat dan saleuem keu junjungan geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ulôn peumulia ureuëng-ureuëng chik ulôn, adoe-adoe ulôn, nyang ulôn gaséh adoe-adoe ulôn, serta syedara-syedara banmandum nyang teuka bak meunasah Aceh di Stockholm bak uroe nyang mulia nyoe. ASNLF sibagoe organisasi peubibeuh bansa Aceh hana meuiseuk meubacut pih dari tujuan peudong daulat neugara seunambong Aceh Merdeka. Bak akhé thon 2011 ka tameuduek di Denmark, ka tapeubeudoh keulayi peujuangan nyoe, dan jinoe bacut-bacut ka keumah tapeujak program-program keureuja lagée nyang takalon bahwa geutanyoe ka na saboh meuleumat dalam rapat di Denmark, ka tapeugét saboh konstitusi. Ngon konstitusi nyoe taharab geutanyoe hana meuiseuk atau na kontrol bak tapeujak program keureuja, bak tapeujak organisasi Aceh Merdeka nyoe. Keuadaan di Aceh jinoe jeuet takheun hana meuho saho, ka gadôh arah, aneuëk-aneuëk bansa mantong lam cita-cita merdeka, tapi hana deuh peumimpin nyang jeuet keu teuladan. Bahkan kareuna keuadaan lagée nyan rupa, ladum cit ka rhot seumangat, keucewa, bahkan putôh asa. Kayém that ureuëng geuteumanyong pakon geutanyoe teutab tameujuang. Peu kheueh akan geutanyoe akan meuhasé? Jeunaweueb nibak peukara nyan hana bak ureuëng laén, tapi na bak geutanyoe maséng-maséng. Jeunaweueb nyan jeuet lam até, jeuet tapeugah ngon narit, dan jeuet cit tapeunyata deungon buet. Sibarangkasoe nyang keumah deungon buet nyata jeuet peugét laju. Nyang jeuet marit, peugah laju. Nyang lam até jeuet geumeudoá. Insya Allah, deungon ikhtiar dan doá. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, billah, Allah, bahwa ulôn meusumpah untuk peujak buet lagée ka neubri amanah uléh wali, uléh neugara Aceh Darussalam keu ulôn tuan, supaya meusifeuet sidik, beuadé, jujur, amanah, jeuet tapeucaya, fatonah, arif, bijaksana, dan ceureudah, dan ulôn bri hareuta ulôn, nyawöng ulôn keu peujuangan suci nyoe, seureuta meutanggong jaweueb keu bansa Aceh watée mat kuasa. Ulôn nyang meusumpah, Doktor Haji Yusra Habib bin Abdul Ghani, S.H., Perdana Menteri Negara Aceh Darussalam, Tanoh Meuteula, 17 Rabiul Akhir 1442 Hijrah, bertepatan dengan 3 Desember 2020 Masehi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Geutanyoe tapeunyata meujeulih GAM Pusat sibagoe seunambong seuh peujuangan Aceh Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Peunuphon mandum pujoe ukeue Po teuh Allah nyang ka neubri umu panyang sampoe geutanyoe jeuet tasambong buet nyang mulia nyoe. Deungon idhin Allah kheueh geutanyoe jeuet tapeuna saboh buet geunaréh nyang ka indatu peurunoe geutanyoe nyang jeuet keu seujarah méuh nyang geutuléh deungon buet nyang ka meu-uke deungon darah. Buet indatu nyang hana sia-sia meubacut pih cit padum-padum droe sagai generasi geutanyoe nyang peusia-sia buet indatu nyoe, dan geutanyoe han taikot buet sia-sia nyan. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe peusampoe keu panghulée umat, panghulée nabi, dan panghulée seumike nyang jroh, na kheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem geutanyoe cit peutrok keu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keu para syuhada mandum, khusos jih para syuhada nyang keuneuk peubibeueh nanggroe Aceh sejak phon masa Beulanda dan sampoe bak masa peunjajah Indonesia Jawa. Bak uroe nyang mulia nyoe, uroe nyang that beureukat nyoe, uroe geutanyoe peuteuntée akan beujeuet keu seujarah nyang jroh keu masa ukeue, nyang jeuet keu aneuk cucoe meurunoe. Buet nyang geutanyoe peubuet nyoe kon tacok untông keu geutanyoe, tapi keu aneuk cucoe nyang akan udeb meurdehka ukeue teuma. Bak pidato peundidikan Aceh dikeue bansa Aceh nyang meurunoe di nanggroe Meudela, Allahyarham Paduka Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad na geupeugah, "Meunyoe gata nyoe hana tapeubuet buet peumeurdehka droe bak watée nyoe, aneuk cucoe gata teuma akan jikheun keu gata sibagoe generasi nyang bangai." Buet nyoe kheueh nyang akan tapeubuet jinoe, na kheueh buet seunambong meujuang peubibeueh neugara Aceh. Buet nyang ka lheueh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Hasan di Tiro peurunoe geutanyoe, peubleuet mata geutanyoe, rhah ulée geutanyoe, sehingga geutanyoe tatuoh pakriban tameuudeb sibagoe tuan bak tanoh droe dan tabeumaté sibagoe syuhada. Deungon seubab nyan, ulôn, Teungku di Tiro Musanna Abdul Wahab, tueng tanggong jaweueb nyang ka geukeubah oleh Allahyarham Paduka Wali Neugara Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahyarham Paduka Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka glah tanggong jaweueb geuh di donya nyoe. Ka geuwoe bak Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Teuma geutanyoe nyang ka lheueh geupeubeuet mata nyoe, Hanjeuet taduek seungab lé. Hanjeuet tawa-wa jaroe. Hanjeuet lé taiem droe. Bak watée nyoe kheueh geutanyoe tameukeumah droe teuh, tapeuna droe teuh, taseudia droe teuh dan tacok peunutôh nyang meuteuntée-teuntée untuk peuduek generasi bansa Aceh nyang ka meucawa udeb. Sehingga hana jitu'oh lé pakriban jimudeb sibagoe bansa nyang meurdehka. Dalam tapeubuet buet ukeue nyoe, bandum bansa Aceh beutameusaboh. Bék na lé cre-bre sabe keudroe-droe teuh. Bék na lé kheun keunoe keudeh sabe keudroe-droe teuh. Peugét peue nyang gét keu agama, bansa dan neugara Aceh nyang mulia nyoe. Bandum bansa Aceh nyang na bansigom donya wajéb beusapeue kheun, beusaban teuh lagée keuneupah Allahyarham Paduka Wali Negara Teungku Chik Hasan Muhammad Tiro. Peu kheueh nyang na di nanggroe Aceh, nyang na di Asia, Australia, Eropa, Amerika, Afrika dan Timur Teungoh, beusapeue kheun dan beusapeue seueh dalam beuibeueh droe teuh. Peue lom jinoe bansa Aceh ka meusipreuk bansaboh donya dan Dan nyang kamoe peumulia Perdana Meuntri Nanggroe Aceh Darussalam, Teungku Rahman bin Syekh Ismail, kamoe peusila u teumpat nyang ka lheueh kamoe peuseudia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baiat Pejuang Negara Islam Aceh Merdeka. Baiat Pejuang Negara Islam Aceh Merdeka. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wallahi. Wallahi. Wa tallahi. Wa wallahi. Wa tallahi. Wa tallahi. Deungon nan Allah. Deungon nan Allah. Yang Maha Geumaséh Sayang. Yang Maha Geumaséh Sayang. Ulôn tuan meusumpah. Ulôn tuan meusumpah. Deungon nan Allah. Deungon nan Allah. Sira ulôn mat Al-Qur'an nibak jaroe. Sira ulôn mat Al-Qur'an nibak jaroe. Bahwa. Bahwa. Akan ulôn tuan bri. Akan ulôn tuan bri. Nyawöng ulôn. Nyawöng ulôn. Darah ulôn. Darah ulôn. Dan harta ulôn. Dan harta ulôn. Keu ngon tuboh keumeurdekaan. Keu ngon tuboh keumeurdekaan. Tanoh pusaka ulôn. Tanoh pusaka ulôn. Negara Islam Aceh Darussalam. Negara Islam Aceh Darussalam. Ulôn tuan meusumpah. Ulôn tuan meusumpah. Ulôn tuan meumusoh. Ulôn tuan meumusoh. Deungon musoh negara Aceh Darussalam. Deungon musoh negara Aceh Darussalam. Ulôn tuan meurakan. Ulôn tuan meurakan. Deungon rakan negara Aceh Darussalam. Deungon rakan negara Aceh Darussalam. Ulôn tuan taat. Ulôn tuan taat. Keu huköm negara Islam Aceh Darussalam. Keu huköm negara Islam Aceh Darussalam. Ulôn tuan gaséh. Ulôn tuan gaséh. Keu seukalian bansa Aceh Darussalam. Keu seukalian bansa Aceh Darussalam. Nyang keu nyan rakan-rakan bandum, bansa lôn, gurée-gurée lôn nyang na di nanggroe, nyang keu nyan pernyataan sikap ureuëng nyoe peuet droe dan jinoe pulang pike bak bansa Aceh. Kiban nyang gét, toh nyang terbaik nyan tacok dan taikuti. Lagée nyoe mantong, lagée nyoe mantong bak ulôn tuan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Mandum-mandum pulang pike bak ureuëng droeneuh bansa lôn. Lôn cuma lôn sampaikan peue nyang ka teujadi di luwa nanggroe nibak uroe nyoe. 17 thon Aceh damé, nyoe nyang teujadi di luwa nanggroe. Uroe nyoe geupeunyata droe maséng-maséng untuk peumimpin Aceh. Jadi, teuseurah bak bansa. Lôn hanya sampaikan peue mantong fakta dan realita nyang ka lheueh teujadi nibak uroe nyoe. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.